Ҫу уйӑхӗнчен Шупашкар урамӗсенче тӗрлӗ тӗслӗ чечексем куҫа илӗртме пуҫлӗҫ. Хулана илем кӗртессипе «Зеленстрой» компани ӗҫлет. Клумбӑсемпе чечек композицийӗсен лаптӑкӗ 18 000 тӑваткал метр пулӗ. Кун пирки паян администрацире иртекен ларура сӑмах хускатрӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ Ирина Клементьева предприятисемпе организацисен те пуҫаруллӑрах пулмалла терӗ. Сӑмахран, тӗп хулари кафе тата лавкка умӗсене предпринимательсен хӑйсен шучӗпе илемлетмелле. Шупашкар хӑтлӑрах та илемлӗрех пултӑр тесен чи малтанах хамӑрӑн тӑрӑшмалла, палӑртрӗҫ тӗп хула администрацийӗнче. Кунта тӗрлӗ конкурссем ирттерни те вырӑнлӑ пулӗ. Тӗрлӗ программӑсене хутшӑнни те урамсемпе картишсене тирпей-илем кӗртме май парать. Шупашкарта Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программи пурнӑҫа кӗрет. Аса илтеретпӗр, ӑна валли ҫӗршыври бюджетран 150 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Муниципалитет хыснинчен 10 миллион тенкӗ ытла. Укҫа-тенкӗпе 47 ҫурт картишне хулари 15 объекта ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Халӗ тӗп хулари виҫӗ районта ҫынсем пухусем ирттереҫҫӗ. Халӑх сӗнӗвӗсене шута илсе проект дизайнӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Сӗнӳсене ака уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пӗлтерме юрать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫсен 3 процентне халӑхӑн саплаштармалла. Строительсем утӑ уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑнӗҫ, юпа уйӑхӗнче вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.